Wi, dabor, mersi pou tou soutien ki finn gagne depi Alkiz, ki tenir vivan sa konba pou laverite. Enn konba pou laverite parski, kouma nou finn dir dan le rapor, se kat personn de Lamikal, se kat dimoun inosan. Fico, enn zenn inosan, Kirama, inosan, de frer Samoni, inosan. Le vre koupab pe galoup deor, vre koupab pa finn arete, pa finn fer lanket. E si bann dimoun ki finn mor, malerezman, nou pa'nn fer travay ki bizin, nou, antan ki sitwayin, nou pei, nou repiblik, pou trouv laverite. Le rapor, le 27 zin, nou rann le rapor. Answit, tou dimoun kone, nou al kit li kot Prezidan de la Repiblik. Tou parti politik, mo dir bien, tou parti politik, tou lider parti politik, inn kler ki sa bann dimoun la inosan. Bann ONG kler ki bann dimoun la inosan. Bann travayer sosio, atraver Ali Lazer, atraver Dhiren Moher, atraver Sadien, atraver lezot travayer sosio, mo eskiz mwa si mo rat zot non, zot inn pran pozision kler e net ki bann la inosan. Ou pas par lapolis, bann dimoun ki travay dan lapolis, bann ki de lwin ou de pre involve, tou pou dir zot inosan. E zordi, kouma nou ti dir dan nou rapor, nou pou ena enn sipliman de rapor, parski nou ti dimann enn world leading expert, e seki an sarz dan Kanada, enn parti dan sa domenn spesifik, setadir forensic e lamor, pou fer enn rapor pou nou, enn rapor pou vinn dir ki li panse lor seki finn dir par le dokter Boodjalou e par le rapor ki finn fer le FSL, ki ti fer pou le 23 me 1999, e le dokter Walker, yer, inn dir nou ki so rapor pou rann piblik, pou rande zordi, e zordi le 29, nou rann le rapor, seki nou dir, piblik, par dabor al kit li kot Prezidan de la Repiblik. Nou dimann osi le Prezidan de la Repiblik kit se rapor avek lakomision. E answit, nou osi, apartir tanto, fer tou bann zournal gagn enn kopi di rapor, e nou pou avoy osi enn kopi di rapor kot bann lider parti politik, e li pou osi lor nou paz de Facebook. Ki rapor la dir? Se enn rapor de 17 paz. Rapor la montre klerman lametodolozi itilize, montre linsifizans de bann rapor ki finn fer, montre klerman ki a okenn moman, mo dir bien a okenn moman, pa kapav dir si bann blesir ki finn arive, se bann blesir ki finn arive post, setadir kouma pe rod fer krwar par Maurice, se bann blesir ki finn arive lor Hakim, ki finn arive apre ki heat e, ki nou apele, inn fer par dife. Me ena tout lesans ki inn fer avan. Me le dokter, enn leading world expert, linn dir ki tousala mal fe. Donk, zordi, seki nou pe avanse, pran tou so form, plis ki zame. E mwa, mo dir, enn zour anplis pou bann dimoun. Sak zour anplis ki bann la reste, enn move zour pou laverite. Me kanmem sa, malgre nou kit rapor dernie ler, ena dimoun kapav dir nou kifer aster la, me kan nou gagn rapor, nou al kite. Me laverite, li inportan, laverite pou tou dimoun et kler ki sa kat la inosan. Laverite inportan pou ki redemar enn nouvel anket. Laverite inportan sirtou osi pou lafami de viktim e bann dimoun ki zot fami, zot kamarad inn mor, pou kone ki deroule o zis. Ankor enn fwa, mo dir, nou fini kit rapor la. Mwa, mo konvinki ke personn pa kapav tir sa avek mwa. Mo konvinki de mon lam, konsians e tou, ki sa kat la inosan. Mintnan, se inportan ki lakomision fer so travay, le prezidan fer so travay, e mo espere zot liberte pou biento.